Ese waba uzi ko muri fone zihenze ku isi inyinshi zirimo ari za matushi? Ibi ngibi nureba iki kiganiro biri buze kugutungura. Mu Rwanda izi fone ntizibamo, nta naho wayibona, niyo waranayibonyeho ntabwo wigeze kuyibona mu Rwanda, wayibonye mu kindi gihugu. Iyi telefone kugira uyitunge byagusaba kuba ufite akabo k'amafaranga utabara yashyize mu manyarwanda. Wowe icyo usabwa ni ukureba ino video yose paka irangiye, wabona yagushimishije ugakora subscribe, like and comment, share. Wabona hari ikindi kintu ushaka ko tugukoraho ukandika muri comment. Urutonde tugiye kureba ni urwa fone zikaze ku isi zirenze kurusha izindi fone zisaga 19. Fone ya mbere turi buze gusangamo ni Flacon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Iyi telefone ihagaze miliyoni 48 n'igice z'amadolari, washyira mu manyarwanda akaba miliyari 63 na miliyoni 50. Telefone ya kabiri turi buze gusanga ahangaha ni Samsung iPhone 5 Black Diamond, ihagaze miliyoni 13 n'ibihumbi 300 by'amafaranga y'Amerika, washyira mu manyarwanda akaba miliyari 19 na miliyoni 890 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya gatatu turi buze gusanga ahangaha ni iPhone 4S Elite Gold by Samsung. Iyi telefone ihagaze mu madolari miliyoni 9 n'ibihumbi 400 by'amafaranga y'Amerika cyangwa se USD dollars, washyira mu manyarwanda akaba miliyari 12 na miliyoni 220. Telefone ya kane turi buze gusanga muri iki kiganiro ni iPhone 4 Diamond Rosa Edition. Iyi telefone ihagaze miliyoni 8 z'amadolari, washyira mu manyarwanda akaba miliyari 10 na miliyoni 400 by'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya gatanu turi buze gusanga muri iki kiganiro ni iPhone 3G Kings Button. Iyi telefone ihagaze miliyoni 2 n'ibihumbi 500 by'amafaranga y'Amerika cyangwa se USD dollars, iwashyira mu manyarwanda akaba miliyari 3 na miliyoni 250 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya gatandatu turi buze gusanga muri kiganiro ni Golden Striker iPhone 3GS Super. Iyi telefone mu mafaranga y'Amerika cyangwa se dollars ihagaze miliyoni 3 n'ibihumbi 200 by'amafaranga y'Amerika, washyira mu manyarwanda akaba miliyari 4 na miliyoni 600. Telefone ya karindwi turi buze gusanga muri kiganiro Diamond Crypto Smartphone. Iyi telefone ihagaze miliyoni 1 n'ibihumbi 300 by'amafaranga y'Amerika, washyira mu mafaranga y'Amanyarwanda akaba miliyari 1 na miliyoni 690. Telefone ya munani turi buze gusanga muri kiganiro ni Grace Ross Las Vegas Jackpot. Iyi telefone ihagaze miliyoni 1 y'amafaranga y'Amerika, washyira mu manyarwanda akaba miliyari 1 na miliyoni 300. Telefone ya gatandatu ya China turi buze gusanga muri kiganiro ni Golden Fish Million. Iyi telefone nayo ihagaze miliyoni 1 y'amadolari, washyira mu manyarwanda akaba miliyari 1 na miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya 10 turi buze gusanga muri kiganiro yitwa Velvet Signature. Iyi telefone izengurukijwe na zahabu n'amabuye y'agaciro agiye atandukanye ayirimo ikozwe. Izi telefone ntizihenze kuko zikora ibintu bikaze, ahubwo zihenze bitewe n'imitako zitatse inyuma yazo. Uri buze gutungurwa urasangamo na telefone utakeka kirimo. Telefone ya 11 turi buze gusanga aha ni Tag Heuer Melbeast 2. Iyi telefone ihagaze 305, washyira mu manyarwanda kwa miliyari 3 na 896 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya 12 turi buze gusanga ahangaha ni Tonino Lamborghini Antares. Iyi telefone ihagaze 4,000 by'amadolari, washyira mu manyarwanda akaba miliyoni 5 na 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya 13 turi buze gusanga muri kiganiro ni HTS 1M9 Gold Planet. Iyi telefone ihagaze 4,489 by'amafaranga y'Amerika, washyira mu manyarwanda akaba miliyoni 5 na 835. Telefone ya 14 turi buze gusanga muri kiganiro ni Velvet Signature Touch for Bentley.
iyi telefone ihagaze ibihumbi 19 n'amafaranga y'amanyamerika cyangwa se US dollars, washira amanyarwanda akaba miliyoni 24 na magana arindwi by'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya 15 turi buza gusanga muri iki kiganiro ni iPhone 5 Black Diamond. Iyi ngiyi ni division nshyashya. Iyi telefone ihagaze miliyoni 15 z'amadolari, washira amanyarwanda akaba miliyari 19 na miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya 16 turi buze gusanga muri kiganiro ni iPhone 4 Diamond Rosa Customer Vision. Iyi ngiyi ni telefone yaguzwe cyane muri uyu mwaka turimo, yaguzwe n'abantu bakeya n'abakire, nta muri Afurika nta n'umwe wari watunga muri izi phone turi kuvuga ahangaha. Harimo nkeya batunze ariko inyinshi nabari bazitunga. Iyi telefone iPhone 4 Diamond Rosa, iyi telefone ihagaze miliyoni 8 z'amafaranga y'amanyamerika, washira mu manyarwanda akaba miliyari 10 na miliyoni 10 na miliyoni 400 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya 17 ni telefone mutakeka kirimo, ni Huawei Mate. Iyi telefone ubundi ushaka kuyivuga neza uvuga foldable phone, kuko ni phone ibizingiyemo phone izindi zigera muri 3 za phone bahina. Iyi telefone mu mafaranga y'amanyamerika cyangwa US dollars igura ibihumbi 2,700 by'amafaranga y'amanyamerika, washira mu banyarwanda aka miliyoni 3 na 510 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya 18 turi buze gusanga muri kiganiro ni Grace Titanium Bump Phone. Iyi telefone ihagaze ibihumbi 10 by'amafaranga y'amanyamerika, washira mu banyarwanda aka miliyoni 13 z'amafaranga y'u Rwanda. Telefone ya 19 ariyo yanyuma turi buze gusanga muri kiganiro ni telefone utakeka kuyabamo, Kavia iPhone 40 Pro Golden Bar Edition. Iyi telefone amafaranga y'amanyamerika agaze ibihumbi 135 na 670 z'amafaranga y'amanyamerika, washira mu banyarwanda aka miliyoni 173 n'ibihumbi 771. Urumva yuko urutonde rwa telefone zisaga 19 zikaze muri Afurika cyangwa se ku isi hose n'ahandi hose wajya igiciro kiba ari kimwe. Izi telefone zanditse amateka, ntizikora ibintu bikaze nk'iby'izindi phone zidakora, bikora ibintu bimwe ahubwo ibintu bigiye bitandukanye. Izi telefone ziba zitatswe n'amazahabu inyuma agiye atandukanye, utabaruka ngana haba harimo ingano y'amazahabu. Ikitonderwa ibiciro byavuzwe ahangaha, twagendeye ku gihe idolari rihagaze, kuvunjisha gihe rihagaze mu Rwanda, uburyo rikorwa, uburyo rihagaze, isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda. Wowe wakoze sabu ndagushimiye, nawe utarayikora ndagushishikariza kuyikora, kwinga kuri uyu muryango, kuko hari byinshi tuzageraho bigiye bitandukanye. Ciao imvura igwa nisubira, tuzahure mu zindi video z'ubutaha.